Hola amigo Grillo, que el proyecto para acá estamos aquí en este video. Estamos en mi bike check, esperen que estoy subiendo a la habitación del cuarto piso. Ahí esto que es un ventilador, tío. Y vamos a acá la bike. Acá está. Tío. Sí está cenizando. Bueno, empecemos. Mis par de llantas son unas Optimus. Una Optimus y asientos es un Neo Sentry GW. Mi marca un GW Serpent Cosmos. Mi codo es un GW, mis puños son unos gorila, mi freno no tiene marca. Marcas son mis conos no tiene marca, son cualquiera por ahí. Las caseteras son una crawler, las dos. Mis par de rines son unos ciclopoders. Mi tijera es una GW. Mi pedales unos normalitos. Mi plato es un Optimus. Mi cadena es una KMC. Y pues sí, chicos, es un bike muy chiquito, pero es que no es que digamos que tenga así para muchas partes de MX. No digo que tengo que de MX. Llantas, cadena, plato y pues los puños y ya. Marco no es de MX, chica, que yo estaba buscando una MX, pues si usted conoce a alguien, coméntenme en los comentarios. Chao, chao.